piyesta ngem adu ti pasilaw. Awan okasyon ngem adu ti dayo. Awan ti mapan-agsakdo ngem tunggal maysa nakabitbit ti galon. Happy Festival of Lights! Happy Abal-Abal Festival! Rugi ti panagtutudo, bida ti barangay Baak iti Langiden, ken nagiti kabangibang na a barangay. Saan da a piyesta, no diket iti lugar da, ti daydaywen da a pagalaan ti abal-abal, wenno John Beetle, ken no adagasat, agkurang ti may sagalon a pagikabilan. So time check tayo, oras tayo 5:45 in the afternoon, kay tilang i-picture man ipod DJ nagparking ang tata, masapol tayo nga balasiwan daytoy. Kasano ka kalawa dito, sir? Balasiwan tayo. Mga 30 meters yata mo? Mga 30 meters. Tapos makita yo, above the di ka nga to na kanyak. Tapno madanon tayo DJ nga part, kalidlidaan ko na DJ, sir. When, ma'am? Tapno, ti pagalaan tayo Ti abal-abal. abal-abal. Para ano dito? Para lakong pang personal. Para lako, ma'am. Tagatoy ka, sir. Minalam ka nga umay gala. Yes, ma'am. Haka mauma? Haan, ma'am? Kasi, para lang kayo pagkakutanti kwarta. Ah. Pagalanti kwarta. No ko ang amin ma'am no napigsa ti todo ko ti malam ti kabigatan na nga agmalam sa ti rabiin na sa todo ti agbalang ti kabigatan na. wen ma'am sa adut sinyal nga adu ti maalan no kasjay ken adu ti maparubokan Aging da kaano mo datoy kap nga addag warwar. baka aging gana ti July nga ta ma'am ta awamot pala ti naynay nga todo na so nga basta no kastoy latta nga tunggal ag todo adu latta ti maalam ma'am. Ngum no direction to nga to doon. Awan ton ma'am. Agsadom ton. Kabayatan ti panaguray, ti panagruwardag iti abal-abal, makumikom ti kaaduan, nga agrukob. Tata hampala nga gwarda gidi abal-abal wang palatina agtatayab no makita yo mapansin yo dagiti tawo nga radda ditoy nakadumugda kasi birbirok dati Rabwak, ma'am. rubwak When, ma'am? rubwak kan Ricky. When, ma'am? No rubwak kan Ricky ko na tayo sir nya kanisa unday ay Dayjay pagyanan dagi jay abal-abal, ma'am. ngagruwar. When. Tapos balit- pakalasinam nga adda abal-abal junog na, ma'am. Oh, tatan niya to braanen. Kalyon, ma'am. Ay, damay sa. Damay sa. Kalaksidan ti pangikabilan ken flashlight, may sa kapatga na balon ti panagabal-abal, ti gudeng wenno kudeng. Ken amuyo ka ti sikreto tapno agbalin ana birbirtod ken ara ken ti abal-abal daytoy. No godong ko na tayo. Kasano daytoy? Nya ratoy. Dayta ti araken ti abal-abal, ma'am, ta masidegda. Nya ratoy. Guma kayo. Ukis ti mansanita, ma'am. Nita dati gudeng. Tapos ukis man sa nita nga naibilag. When, ma'am? Nita dati gudeng. Nabangsit mo. Nabangsit. Sir, kasano ti panangarami yu ti gudeng? Ti Biyernes Santo, ma'am, ibabad mo to ti ibabad mo ti jay ti kanal di nagkasla ko nagkuan na nagdagi jay ko gininawan ti kwa plato tapos Di pagayusan ti danom. when, ma'am, Mm. tapos nun to alas 12 ton tal daw mapan mo to alaanen Samon to. tamon to idulin, ma'am, amoy pakpakita ti tattao ilimod mo nga mapanalaan kasi ang effective ti abal-abal nga mapandita, ma'am. No makita. When, So, bale, samtula irwaro no pinag-aabal-abalan. when, ma'am. And here's the exciting part, apaman asimipnget, similag iti igit ti karayan. Usar ti gudeng, mangrugin ti panagtukma, panagpidot, kan panagtiliw ti abal-abal. Tinakurang 30 minutos ti panagruwarkan panagtayab dagiti abal-abal. Oras meten tapno kitaen no adagasat mi anapan nagala. So, bale, 6:30 tatay ng rugi nga nagkwarti abal-abal. Raymond, kasano kaado ginaalam? Mga dangatamot, 2-3 baso, ma'am. Ditoy, When, ma'am. no nga maukisan. When, ma'am. 50 pesos per baso. When, ma'am.
no mumay ka ti malum, kastoy baka ba si ti malala? Or Malum? tatalang man, oo. Tatalang ma'am kasi kuamutan ma'am. Na amang amin nga natudwan unay. Kan ado ti may gala. Wen ma'am. So nga kasa kabasit. Mm. No bigat na danto manen. Adamot ang atamam ng basit. Nagpas di ka adunan? Wen ma'am. Ngam no tudwan na tinapigsa. Adanto nga ta adadun tumanti malan ma'am. Agawar danto manen. Wen ma'am. Residente ti Baklangiden ni Raymond, ken arig na, babalang ti balayda ti pagalaan da ti abal-abal. Ngem ti kinaganas, ken ti kinaaduda nga agala ket umdasen, amapunas ti banugda, basit man, wenno ado ti maalada. Kasulid North, da kayo, anya ti pakalaglagi pa nyo, ti panag-abal-abal yo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.